Ora hei, tuntum chu MIFCO-in Sialhawk lakhuihthei an lei saka. Chuan Sialhawk khua hi Mizoram lakhuihthei ta thar tamber khua ania. Chuan Sialhawk khua hian tuna hian lakhuihthei an seng meka. Chuan singchipa MIFCO hmuna lakhuihthei hi nitin pick up trip ni zel turin an hral mek ani. Lakhuihthei hi a thar tir lama khan Guwahati a North East Aromatic Company nena an hral thina. Ara hring hi kg khata cheng so min pek ania. Voi khat an ron kala kongchia in ati boi takawangin hral chunzom thei ani talawani. Lakhuihthei hral na chungchanga harsan na an tol wangin Sialhawk Pineapple Grower Society chuan MIFCO Chairman Pulal Thazwala rote hnena an harsan na te thlenin chingchipa MIFCO hmuna song bol turin Sialhawk lakhuihthei leisak turin an ngena. MIFCO Chairman in ma alak sakna zara hian nitin pick up trip ni zel hi MIFCO hian an chunglut ta ani. Sialhawk khua hian nikum sang ni som ni palia khan lakhuihthei hi quintal sang khua an hral chuaka. Kumin sang ni som ni panga hian lakhuihthei hi quintal singkhat le sang ni vel thar chua an bei sei bawk ani. Mizoram chunga aizawl le khawpui danga te Sialhawk lakhuihthei hi an hral thin ania. August ni som pathum theng khanin quintal sanga vel an hral to ani. Sialhawk hian lakhuihthei chingtu chungkwa zani som nga vel an oma. Mizoram pum lakhuihthei thar chuak atanga za som ruk pali hi Sialhawk khothar chuak ani. Sialhawk khua hi Mizorama chuan lakhuihthei thar tamber khua ania. Chuan an lakhuihthei ta chu MIFCO-in an lak saka MIFCO head an chung mek ani ti kha karon tar lang ani.